Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. မင်္ဂလာပါရှင်။ Añí yago ကျမ ရိုဟင်ဂျာအမျိုးသမီးတစ်ယောက်ပါ။ Deki de asé, zetodin fan deki de asé, ere mobile moidde deki de asé, giyani leri giya. Group ókkol deki asé, leri. Hé, tole to hoiye de. ARSA hoóde ibá အစတည်းက fattór moidde အချိန်က ဒီလိုမျိုးတာ uggúa zoloi loi tuki tuki gorí diyé, ပြည်သူလူထုတွေ tuki tuki gorí leikké de ekkán sis. ကရင် ကချင် Ibáre tuáñra zeto buzai saba, honodin buzai no fariba kiyá? Fattór moidde lokir fori giyé goi, ibá buzai no fariba. Sunali horof loire zedún mamalik asé, beggúa deki de asé, sunali horof loi ARSA buli lekí giyé. To ARSA re buzai incállah taala no faribo. ARSAr alhamdulillah, ARSAr sóiya manúic beci, ítara zon hoyekzon mukhalafot goriya, Allar huzur akdar sallallahu alaihi wasallam, Allar nobi, huzur zire, hé solar mazé deki de asé munafek accíl, munafek hono beci no accíl. Hozzon accíl munafek. Yaiyo, ar Rohingya lla buli munafek hozzon asé de eriya. Tin Allah buli añáttu dara no fore. Kuranor moidde, Kuran Corif or Allah Rabbul Izzot e hoi diye, añára zodi cíyan mukhalaf gorí de ói, ítarare galali gorí de ói, añára Kuran Corif or khelaf gorí diba no óibo. Kiyá buli hoile, Bismillahir Rahmanir Rahim. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Yani Allah Rabbul Izzot e Allar ducmon zun asé, unor hanor mazé mohor mari diye, kolomor mazé mohor mari diye, sogor mazé mohor mari diye. Inore añára forda, inore hothai, ito son, goiya ge Allar loi añára mukabela goron. Inore hono añára hothai no faijjum. Allar torfottún tarar uore deki de tarar sogor uore mohor mari diye. ARSA ki tara no deker. Tarar kolomor moidde deki de asé mohor mari diye. ARSA tarar dilor bútore golai no faribo. Tarar hanor moidde mohor mari diye. ARSAr nam tara huni no faribo. ARSA hoóde ibá, ol duniyaiye mani loiye, sunali horof, sunar rong diyére, zedún muluk asé, mulukor mazé ARSAr nam leká giyé goi, incállah taala, summa incállah. Añí etó beci óiyi, ARSAr nam fattór moidde zoloi tuki tuki leká giyé. Ibáre tuáñra háte koi nila gorí só, buzai só, buzai no fariba. Kiyólla? Ibá añára Cílor mazé zeén deki de asé, ak diyére leké, tate buzai no fare. Ibá Allaye deki de asé, itarar uore razi, Allaye deki de asé, mohor mari di félaiye. Ibáre honokiyá buzaibar takot nai. Tarar batil loire añára mukabela goríbolla añárattún hono zorurot no. Toi dua goijjó ze, incállah taala, ARSA zindabad, Alikin zindabad, Abu Ammar zindabad. Añára húnir Bormaiye elzam lagadde, Pakistanottún modot, jihadi ókkolottún modot loi, Afganistanottún jihadi ókkolottún modot loi, ei deki de asé, ARSA hoóde ibá uiththé de, ARSAr manúic uiththé de, e hoóde elzam lagadde húnir. Zendilla ók, añárar deki de asé, ARSA ye hoóde félaiye, hoiyé de hondilla yián, ore kes mazé uiththé. SG ker kourtor mazé kes mazé uiththé. ARSA mare dóri se kafer hári félaile, tui fuaye deki asé thanda loi no uçibo né? En uiththé de, hotá biyagi incállah. Hono osubida nai. Allah Rabbul Izzot e añára beggúnore sorhoro gorouk, añára 40 lak Rohingyare ittefak ettehad táibolla buli Allah taala toufik douk. Duwá uggwá manúic, cón, hodún ata, yá to solor guri, fira banaibolla nun hodún de, ikkini gori ek cutki nun de. Ítara atar mazé nunor borabor. Ikkini gori nun dile, nun hono atar borabor zai no faribo. Yó ítara nunor borabor, taralla mola gai añárattún hono faida nai. Incállah taala beggún buzi faijjó buli aca gorí. Báiyain, Gali gulos no goijjó, gali gulos goron guná, gali gulos goron fúnono guná. Añí hoói de tará dóuk, tarár gali tarár ma bafor uore zaibo. Toi añára bilkul sobor goríbolla kucíc gorí. Añára zodi gal dile añára tarár dóri zaiyum, añára to sobor hora faiyum. Sobor hoóde ítaralla buli Allah taala bela hisab raikké jonnot. Yá duniyar maze sobor goille bela hisab añára beggúne incállah taala faiyum. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.